Betul ke orang rakyat Malaysia ni datang daripada Indonesia? So tak adalah orang Melayu ni daripada Indonesia, sebab kita ni dulu dipanggil sebagai Kepulauan Nusantara Alam Melayu. Kitalah tuan kepada rumah ni sebelum wujudnya sempadan-sempadan antarabangsa negara dan negara-negara lain. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Selamat datang yang baru bergabung di channel Junut Voice. Terima kasih banyak yang sudah lama bergabung bersama channel Junut Voice. Gimana kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan baik-baik aja, sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya ya. Oke, pada kemarin kan kita sudah membahas mengenai asal-usul Nusantara ya. Awalnya dicetuskan dari siapa gitu. Nah, di video kali ini menarik untuk kita bahas juga, menarik untuk kita simak. Ini mengenai Nusantara. Ini video dari channel ML Studio, channel YouTube Malaysia. Video ini berjudul "Betul ke rakyat Malaysia itu berasal dari Indonesia?" Ini menarik banget untuk kita tonton bareng-bareng. Tapi sebelum ke videonya, jangan lupa teman-teman yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya, lalu like, share, dan jangan lupa ntar komen ya. Oke, kita langsung cek videonya. Check it out. Betul ke orang rakyat Malaysia ni datang daripada Indonesia? Para mesyuara yang Betul ke rakyat Malaysia ini datang daripada Indonesia? Kita lihat dulu sebentar arah perjalanan para mesyuara dari Palembang hijrah ke Temasik, lalu ke Melaka, Muar dan Melaka. ke Melaka pun dia berhijrah daripada Palembang. Seterusnya kalau kita tengok orang Jawa, perkampungan Jawa ada di Selangor, ada di Johor, merata tempat. Tapi Pulau Jawa ada di Indonesia. Kemudian orang Minang di Indonesia ada, di Malaysia pun ada. Jadi Indonesia dengan Malaysia negara wujud sudah pasti waktu start merdekanya Indonesia 1945. Tak pun tertubuhnya Persekutuan Tanah Melayu 1948 ataupun kemerdekaan Tanah Melayu 1957 ataupun pertubuhan Malaysia 1963. Dengan tarikh-tarikh saya sebut tadi tu barulah adanya Indonesia, barunya adalah Malaysia. So hujah tu memang tak terpakai lah untuk sebelum tu. Tapi menarik untuk kita tengok sebenarnya apa yang dikatakan dengan Nusantara atau pakar antropologi sebut sebagai alam Melayu. Apa sebenarnya sempadan Nusantara? Apa sebenarnya garis yang membataskan kita Nusantara alam Melayu ni? Okey, baik. Wujud 3 teori yang membahaskan sempadan antara sempadan Nusantara atau kita panggil sebagai alam Melayu. Yang mana kalau kita tengok kabur lah orang kata apa, geografi yang membahaskan tentang Nusantara dan juga alam Melayu ni. Okey, baik. Teori pertama diberi nama sebagai teori Wallace Line. Wallace ni saya tak pasti lah sebutan macam mana, tapi dia W-A-L-L-A-C-E, Wallace. Sorry lah, saya biar slow sikit. Okay, the Wallace Line sebab pengasas kepada teori ni adalah Alfred Russel Wallace. Dia membatasi Nusantara ni melalui kepelbagaian bio. Dia punya flora dia punya fauna dia. Okey, dia punya bentuk geografi dia tu, sempadan dia tu belah Jawa, Bali, belah sini semua ni lah tanah Melayu, Sumatera apa semua, belah sini. Bentar sih, guys. Ini abang ini sebenarnya ini lagi ngebahas menerangkan alam Melayu atau Nusantara sih. Saya jadi bingung guys, soalnya mungkin dari bahasanya saya kurang paham ya. Mohon maaf. Ni ada belah sini ada Lombok, ada Sumbawa. So kemudian yang ke sana tu lah, yang ke New Zealand apa tu, dia berbeza melalui kepelbagaian bio dia. Teori yang kedua dia beri nama teori pentas Sunda. Teori pentas Sunda ni mengikut kepada geografi. Struktur geografi pentas Sunda dia meliputi meliputi Jawa. Kini Indonesia, Pulau Jawa, Sumatera, Borneo apa semua tu masuk sekali dengan tanah Melayu. Sekali semua tu. Okey, yang ketiga ni paling besar. Dia beri nama teori Bentar. Tadi kalau nggak salah abang ini mas bilang tuh kayak Borneo, Jawa, Sumatera, Sunda itu, Selat Sunda ini masuk dalam kategori tanah Melayu. Oke lah. Melayu sekali semua tu. Okey, yang ketiga ni paling besar. Diberi nama teori linguistik. Kita panggil sebagai bahasa lah. Dia menilai indikator bahasa. Teori linguistik ni kalau kita tengok peta, dia lebih luas. Dia tak setakat area Nusantara, Malaysia, Indonesia, Filipina sikit apa semua tu. Belah barat dia tu sampai ke Madagaskar, yang timur dia tu sampai kepada Pulau Easter. Kini besar. Kalau kita tengok ketiga teori ni tadi termasuk keseluruhan negara Indonesia, tak pun sikit, tapi termasuk dengan tanah Melayu ataupun Malaysia.
Malaysia. So kesimpulan dia, orang dulu kalau berjalan antara pulau ke pulau tu macam kita bergerak dalam rumah kita. Kita tuan rumah, kita bergerak daripada ruang tamu ke bilik air, kita bergerak daripada bilik depan ke bilik belakang, pergi dapur, buka peti ais, ambil Milo. Ibarat macam tu lah. Kini bangsa kita kan bangsa pelayaran, bangsa yang berlayar ke serata tempat. Jadi untuk bergerak dari pulau ke pulau itu adalah menjadi norma, menjadi normal bangsa kita. So tak adalah orang Melayu ni daripada Indonesia, sebab kita ni dulu dipanggil sebagai Kepulauan Nusantara Alam Melayu. Kitalah tuan kepada rumah ni sebelum wujudnya sempadan-sempadan antarabangsa negara dan negara-negara lain. Oke guys, berikut tadi adalah sebuah reaksi dari seorang content creator asal Malaysia yang membahas mengenai asal muasal orang Malaysia. Benarkah orang Malaysia atau rakyat Malaysia itu berasal dari Indonesia? Tadi abang ini di akhir video dia berbilang atau menolak, ya lebih tepatnya menolak kalau misalkan orang Melayu itu tidak ada berasal dari Indonesia. Tapi kalau untuk mencari tahu asal muasal rakyat Malaysia itu berasal dari mana, itu nggak bisa kalau dengan teori seperti ini menurut saya ya. Tapi tadi ada di awal video tuh ada, coba kita putar ulang dulu awal video. Betul ke orang rakyat Malaysia ni datang daripada Indonesia? Parameswara yang buka Melaka pun dia berhijrah daripada Parameswara, nama aslinya adalah Iskandar Shah, adalah raja terakhir dari Singapura yang memerintah dari tahun 1389 sampai 1398. Dia melarikan diri dari Palembang setelah invasi Angkatan Laut Majapahit pada tahun 1398, dan ia kemudian mendirikan benteng barunya pada muara Sungai Melaka pada tahun 1402. Dalam beberapa dekade kota baru tersebut tumbuh pesat menjadi ibu kota. Jadi Parameswara ini berkuasa di Singapura, menjadi raja Singapura itu berkuasa di Melaka, pendahulu Sri Rama Wikrama, ya nama lengkapnya Parameswara. Parameswara itu aslinya dari Palembang ya teman-teman. Ada juga ini catatan dari salah satu artikel milik websitenya The Patriot ya mengenai alam Melayu dengan berjudul Parameswara bukan asal Kedah dan bilakah nama tanah Melayu muncul dalam sejarah. Dalam artikel terbaru yang dikeluarkan oleh Vulcan Post dalam membahas tentang mitos-mitos menyelubungi Malaysia, ada beberapa fakta yang dicoba dibahaskan oleh Vulcan Post sebenarnya bersifat mitos juga. Jadi ini kan Vulcan Post itu membuat artikel baru gitu ya. Dianggapnya itu juga sebagai masih berbentuk mitos. Berarti sejarah yang sebelumnya mereka sebut masih mitos juga, belum fakta guys. Ini soalnya sering banget bikin gaduh guys. Oke, saya Juno sekali lagi mohon maaf jika ada salah kata, jika ada salah pemaparan, jika ada salah tangkap dari saya, mohon maaf. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Saya undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.